Yo no tengo. No sé, no sé, capu, mulla on sulla. Kikito. Se capu, mulla oli sulla. Isi, joku poluna rovil, me pime niille syyjä rants. Eli, mä räägin, että mä etän praegu niin. Ui, ja puu tahan. Otsa sen sen. Minulle. Ja mõtta veel. Sen on otsas, siin ei ole rohkem sees, sa pead veel võtma. Pead sa veel võtma. Hallo. Ei saa. No tõsi, sa pead aga ära leia Mailale. Jah. No siis on hästi. Palun, ma kallan. Oota. Aga kuskil sa pead tegema nii, et kipad siia. Emma, ta üks tahtis mitte olla. No näe. Nüüd on jälle täis, aga nüüd palju ei taha rohkem. Näe, üksal on suu lahti võtta. Ühe korra saab natuke. Ühe korra saab ja siis on hästi jälle. Rohkem nad ei taha. Nemad ei ole nüüd inimesed, et söövad õhuirus täis. Nad tahavad iga natuke saada, natuke enne saada. Nii et õhtul ka. Õhtul ka. Aga kuidas me jõuame öö läbi üle? Siis kõige pisem on juba üle. Nad öösel magavad ikka. Joo! Ta juba, ta ei ole enam kõige äpäelik. Näid on siin. Üks oli väike lause tõsti alle sinna maastu taga. Nüüd saavad kõik endale jõuema sisse. Ära, nad ei taha rohkem.